Ile suala lahe ze taabu za mwenje ziremao entsi yahatru haswatan nda hunu Ngazidja, zitriya hamu na huzuni emaraiya hapvo yaka emaendeleo usoni yahe entsi yaredjei dingoni hasibabu nde ze taabu za mwenje. Wahe biashara, wahe shereo, embamfi, embankuhe, embanyama, haina usiku husha ngwendao na ulatsa ezireo hasibabu nde ze taabu za mwenje ikao ngaziremao, na hunu emadhwamana kwatsuambia emaraiya eze kweli, yeba ntsu ndayi pvindo wandru wadjuruha harumwa eze taabu ne krizi ya mwenje inu. Na haina usiku husha, ye sirikali ngwahezao ledji na ushemeza ukana wadjana motera za nyumeni, haini ya hadja ngutsuamba hadjana motera, ama eze taabu zahe shehidza harumwa entsi yahatru kazitsuzindoroha. Yeba ntsu ndayi pvindo wandru wadjuka rehemani harumwa le suala laho mwenje. Baishe leo wadjihundrao harumwa le jera la Mbadjini na iho Mitsamihuli, ngwarehemu oho lihundre le suala laho mwenje wahe le djuwa, ikao isababisha ze taabu zaho mwenje zinu kwatsuziona. Ama waenshio harumwa ele jera lahe Hamamvu, ibal Mahamahame, udja Ebambao nana Ehambu nana majera mandrwadjina, hakika ngwashemezao kabisa uka ngwapvitsao hata mfumo kwatsudjua eka pvanu pvaheya shirika la mwenje harumwa entsi yahatru. Mnyezi Mngu nariauni yaishelezize madhwamana wahe ntsi yahatru ya ukana inna lillahi, ngoni ngohi wandru wahisa walemewa. Hauka risuali ye maraiya mbali na mbali harumwa ze mikro za Al Komoria, na wadjusa mhono amba walemewa ubabuha na ngwarongozao wanadamu ikao kwatsuishia kapvatsi zibadiliha. Inde mana ikao leo, emaraiya wa Komori harumwa le suala linu, haini ya uzisiwa ngutsudjusa mhono amba kana na mwende mwatsahe madhwamana wahe le shirika la Sonelec, Junaidi no wandru wahe, bao ndo walona za umwambiani, sha sisi rihisa rilemewa ngodi ngohi. Na izo ratanabahi, haswatan randzi ndo mdji harumwa ze ntsabuho zaho mpira wa mndru wa dunia, yaani le Coupe du Monde, wandru wendji ngwashemezao, ngwatambihao haukana zinu mwengoni mwa ze ntsabuho ikao zo handziwa ni wandru wendji harumwa edunia, bali wa Komoro handza ompira wa mndru hama nda unu, na wendji wahao wandiso shemeza ukana kwatsuwona, hasibabu eze taabu za mwenje. Watso ushinda wahundra emba motera, hau ye panneau solaire, hau wandjia harumwa emajumba mbali na mbali ikao leo ngwarumiao eze fani zaho mwenje wa djuwa nana eze la motera, yapvo wendji kwatsudjua enamna ikao ndo mpira unu ureshehao. Bali mndru ngutanabahi ya uka eba ntsu ndayi pvi nde madhwamana wahe ntsi yahatru wadjurenga laithi harumwa suala hama nda linu. Lishama la siasa la CRC wajimiza majadiliano ya kitrangazadji ledjio lahe yahuwa inu harumwa ye kishe yahao idjihundrao iho Moroni Maluzini. Na eza kabaoni ndo henda wajiferesheye holiho laila namna ikao nde mahakama yaka uhukumu Ahmed Abdallah Sambi nano owa mraba yaendelea. Na holiho Shaihan haonesa ya ukaya wowo kwatsutsaha ndrongoo zindji, sha ngwatsahao ze mali ikao ndo zavubwa harumwa ye hadisi yahe citoyenneté économique ziredjei ndo wadjohelewa mba ndrongoo. Hama rindji harumwa piège ze conférence zinu, twafikiri ya ndo wakati wandru dja wadjuwe le fond yahe problème yahe citoyenneté économique, ou yahe haute trahison. Ze conférence zinu sodja zirendeha conférence za procédure. Débat ya forme. La forme est très importante, zo kweli. Sha kamhuzwanisi, surtout ma avocat hama bako. Raelewa mbapvi ze ndrongoo zinu, basi si ye sura yahe juge, ne ule wahahe, no unene wahahe, no uradji wahahe, woko sura intéressé, ne ya mnome, no mahalani, sisi shira intéressé o. Rambilwa kaya, ngapvadjao matajiri pvanu Komori, wadje wa investisse, entsi inu irohe harumwa utaabu. Sha ngandzao wanikiwa uraiya, owandru wao wadja ngwao mdahu. Ewa hulu ze passeport, au kwadja hula. Eka wahulu, e mapesa ngayo dahu. Karamba ye fond, rarantsi débat ya forme inu, salam alaikum. Sha upande wa Belu haonesa ya ukaya baikwa hunu Sambi haehwa, sha ngwaombao Mngu Mamadu pvahe haini saa yadjo wasuli pvanu yapvehwa lajoli, emana holiho nde CRC ngwamtuhumu ya ukaya pvanu hakautrawa yatsidjotrilwa lajoli. Ema médecin wa confirmé ka wenge mwade. Yambe kana ngwendo yaredjei. Halafu ende zahe. Enda lali pvanu pvadzima haruwe kaka djaru mwe mahakama. Pvanu Nurdine atsoka pvondze. No haredjeyi. Nurdine, c'est un vice-président comme lui. Il a hafungwa harumwa même gestion naye. Shema na tsatsaya, udjisha tsatsaya. Akwa kata kausi yena pvanu waka Bashari, atoto Bashari, adjitiya. Halafu Banque Centrale, ende akote mapesa tsena. Pvanu mtso mliwaza makati existe. Sha haka utwa izo yarenda, ili yatsi djo wandru izo yarenda. Hamada wanu wa haraya hudja. C'est la même stratégie. Watsabuhadji 30 wahe ntsi ya Komori walona maha mtsini wa maha 17 wadjoka urenga funvu harumwa ezi ntsabuho za 12 zahe bara lihindi zidjoka hendeleya harumwa eshe isiwa sha Maurice randzi de tarehi 4 uwaswili e tarehi 11 yaho mwezi wa desambru mwaha 2022. Na holiho ndo wanazidjana wadjoka urenga funvu harumwa ze ntsabuho zinu, e waziri waho unaidjana ne sport Djanfar Alawi Salim nana e raisi wahe le kungumanyo lahe ze sport za Komori Ibrahim Ze nana e mwandzisi jimla udja madhwamana wa sport wafanya ziara harumwa le daho la INJS mahala nikao ndo wana wanu wakaukaya ili udjipanga harumwa eze fani mbali na mbali, fani sita takriban ikao e Komori ngwadjoka henda waziprésenter harumwa ze ntsabuho zambwao CJCOI mtsini wa maha 17 harumwa eshe isiwa sha Maurice. Na raha wedjarenge ndege ngedjoka de mfumontsi ndo wadjohenda na urenge ndege hawaswili harumwa eshe isiwa sha Maurice. Hunu e waziri hama de namna ramwambiani madhwamana wa sport wende uona na ubushiria msafara mwema nana jitihadi na ushindzi hosoni mwa wana wa Komori. Hunu raisi wahe ze sport za Komori Ibrahim Ze harumwa le suala linu hadjiamu wahe namna yi. Hamba ndo kaya, mimi nde raisi wahe comité olympique. Na we comité olympique yo kedjadjo kaya ikaka mtsi ma athlètes. Ani ndo djuwa ka pvanu nyinyi, de mlo ne jukumu yahe athlétisme wa ne zadunga, yahe Komori maudu akwa, o wa mankadre ni leo, wao waka wafanye zahao, washindana no wananyao waka harumwa zisiwa za saya, wabalia, wabalambilia, nga watsubalia, shende hali. Na pvo leo hama nena hamba e fariki ya raisi wahe daula. Hadjo ngwandzo, mi hanambia mimi, kadja ndumia mndru, hanambia uka ze jeux ngazidjo fanyishiha 2027, kamwe wapvendze, unu Komori. Yapvo, haina mndru ngena le funvu lahe. Ngapvo le funvu la wandru wadjoka ufanya ze infrastructure. Ngapvo le funvu la wadjoka utsaha wafanya ze loteli, wandru wadjoka hudja. Sha sisi, comité olympique, ne ze fédération ikao, ndo wadjoka ukane ma athlètes ngasina jukumu, yo tayarisha randza pvaha, o wana hatru wadjoka hudja. Wende ze mbio, wadjoka hudja, wadje washindane no wananyao, ili rifanye ukaya. Maudu redja ri organiser ze jeux zo hunu, ritsi organiser jeux, pvao wadja warenge médaille wendzao. Sha na renge, re organiser hunu, e médaille mindji rirenge, kamwe wapvendze, rishinde riwaswili. État d'esprit hangu ngiyo kaya, mana au début kati ra, ani, renda raona kazi nongo masazihisa, c'est vrai, rikao haramba, sha pvase mentalité ngiyo kaya, rende rahundre. Mana esprit yatru iliyo. Gendarmerie ya twaifa ha upvadzima ne polisi ya twaifa hudja usukani wa masiwa, nane le shama lahe mamotard wahe ntsi yahatru watrendelwa ni Gaston, waka wadjimiza mzungulio harumwa omdji wa ezi wa Moroni, ili wahashirishe maraiya ze ndzia wandru waladhimu wapvire, no wawane ne ze ajali za mabareni. Na holiho le madhwamana wahe gendarmerie waonesa ya ukaya kwana uziya mpaka emazoferi hudja wabaliadji moto waelewa ya ukaya eka mndru nge upareni, nge ladhimu yo yabalia le gari yatriye ceinture harumwa le gari yaziye urumia ze telefoni na ndrongoo zindji ikao zo utsongeza ajali za saya. Pvadzima na uka wahutadjia waheze moto pvao wadokaza ze casque, wa assurer ze moto zahao ili eka itsokaya ze ajali zende na udzuba sha wahundre ndzia za upvira. Hama de heli yadjitekeleza Gaston mdzima miongoni ne madhwamana wahe emamotard waka warenga funvu. Misomo ya unika wana wa Komori wangu harumwa emasiwa randzi Mwali, Ndzuwani na hunu Ngazidja, ikao itayarishiwa ne lishama la Twama Maudu la humdji wa Ikoni na iho Mbeni. Ne madhumuni ya humsomo unde namna ya utsongeza leo wana wahe ntsi yahatru mashababi mashababa, ya utsongeza wadjuwe wakane wana watiti ha ndzia zahe ze ntsabuho mbali na mbali ikao zifanya harumwa emajumba ya misomo, bibliothèque, ho shioni haini pvanu itsoka yontsi ye mwana yadjihundre na furaha harumwa emaesha yahe. Na hunu mdzima mengoni mwa wataalamu ikao ndo wasomesao emisomo inu, Ahmed Kudrwa, sha wadjau Suleiman Mzecheki ha ndzia zahe ela muzika haka hadhir. No warenga fuvu harumwa emisomo inu, mdzima mengoni mwao Arfa Said hadjitamka harumwa ze mikro za Suleiman Ibrahim. Ini misomo ya husoma wasi ridjuwe ridungamane na wanatsa harumwa ntsabuho, ili rishinde riwasome, ha hurumia ntsabuho zizo rishinde riwasome. Be wami tsidja hunu ndayi harumwa i association yahatru ONG Maesha, yanipveliha hunu isignifie wo Mouvement Associatif pour l'Éducation et l'Égalité des Chances. Pvo nakodja hunu leo nidjuwe, nidje wami na collègue wangu, nidjuwe nidje nangedze tsena zaidi maarifa ya ushinda yanisaidie, hata nidinge wanatsa, nidjuwe niwasaidie wadjau wasome, wakena furaha, ile ne wasome. Handani ndo upveshelea marahaba owanama wahe le shama la hunu Ikoni lambwao Twama ya Maudu ikao tsika harumwa ndzia za udja harumwa uvumzi pvanu ntsi dju. Waono aula ukaya ndje ntsanganye na mi nao, ne zama mbali na mbali wakofanya hazi, rishidjeni ambao ndeze ntsabuho, animation. Kartsi pvanu harumwa ndzia ya kirasmi ukaya kidaula au kitwaifa uka ngarisomesao. Sha ridja pvanu ha ukaya Twama ya Maudu wakandza wanu wandru ikao ngwandesao le jumba lahao linu, ne la Hamahame lo Mbeni, waone ukaya pvala o wakati warongoa wana wadja pvala, waona dhwamana ndziro harumwa o ulezi ula. Pvanu ulezi kuyatsoka ntsi kando dahoni basi, hau ho likoli no pvani la shiyo, sha harumwa majumba yanu pvayo ngaona ulezi. Apvo nge tsidja ndjeni tsange. Sha ndjaka udja dje kami nde mdjuzi, sika udja ndje ntsange, harumwa ezi hazi ikao ndo wafanyao, orelewane sontsi.